Espiritu Santo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Agtalag tayo ti Diyos, ta iso ti taraon ti kararwa tayo. Agdaydayo tayo kenkwana, ta iso ti mangpasanto, iso ti mangpabilad kada tayo. Tapno nga may karita yung makirano diti dati na santuan na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, dahi talaang grasyam ti panginanamaan mi, anansata dawaten mi, taaywanan na kam kadi. Ket sa lakniban na kami ajag sarday day taayat mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw ti umuna a libro dagiti ar-ari. Naamuan ti Reyna ti Seba, ti panagdidinamag ni Solomon, ket napan ijay Jerusalem, tapno suuten na ti ari kadagiti narikot salsaludsod. Simmangpet ti syudad, akinuyog ti ado at agabo, agraman bunggoy ti kamelyo, ang nakailuganan dagiti bangbanglo, alahas kenado abalito. Iti at kita da, sinaludsod na kenkwana, iti amin asaludsod, mapanunutan na. Nasungbatan ni Solomon ti amin asaludsod. Awan tinarigat abanag ken ni Solomon, adina mailawlawag iti Reyna. Kastaunay ti panakatignay ti Reyna, iti nagpaiduma a kinasirib ni Solomon. Iti palasyo a binangon na, iti taraon nga idasdasar na. Dagiti opisyales nga agserserbi iti trono na. Ti kinalaing dagiti adipen na nga agserbi ken tinadaeg a pagan-anayda. Dagiti mga nong iti panakaiserbi iti ara ken dagiti daton a napuuran nga idatdatag na iti templo. Naikuleng ti Reyna, gapu kadagiti amin nga kakadaeg, naimatangan na, kinuna ti ari. Pudno tinadamag ko. Idi addaak, idi dagak, may papan ken ka, ken ti kinasirib mo. Hindi ak mamati adingga nga imayak, ket siyak mismo tinakakita. Ngem, jak nadamag uray kaguduan halain. Nasirsirib ken nabakbak ng ka nga adayo, ngem tinadamag ko. Nagasat ket di dagiti asawam, ket nagasat ket di dagiti adipen mo akanayon nga adda iti sangwanan, ang makangeg kadagiti na insiriban asaom. Madaydayo ti Apo a Diyos mo. Impakita na ti panakaayayon na ken ka,
babaen, ti panangisaad na ken ka nga ari iti Israel. Gapu taag nanayon ti panagayat na ti Israel. Pinagbalin na ka nga ari, tapno mangituray ka, as sililinteg, ken awan ti idumduman na. Kalpasan na, inikkan ni Reyna ni Seba, ni Solomon, iti danda ni 5 tonelada a balito. Ken, nakaad-ado abang banglo, ken alahas. Awan pa iti kastoy nga kaado abang banglo, anaawat ni Solomon, iti uray anya at tiyempo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Tinaimbag tao na insiriban dagiti balkas mo. Nang pagkatao na yung silipan ng palipas. Ikumit mo ti bagim iti Apo, agtalek ka kenkwana ket tulungan na ka. Pagarian nanto ti akas iti lawag ti kinaimbag mo. Kenkas iti ini ti agmatuon ti kinalinteg mo. Tinaimbag a tao na insiriban dagiti balkas mo. Tinaimbag a tao na insiriban dagiti balikas na. Ket nalinteg dagiti amin asasawen na. Sa limit-metan na, iti puso na tilinteg ti Diyos na. Ket saan na apagpanawan daytoy. Tinaimbag a tao na insiriban dagiti balikas na. Insalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Ket sa lakniban na ida iti tiempo ti riribo. Tulungan ken ispalen na ida, iti managdakdakes, maispal ken maisalakan da. Tagkamang da, kapasalakniban ken kuana. Tinaimbag a tao na insiriban dagiti balikas na. Tiapod na kumangkada kayo. Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Pinasidag na Jesus dagiti tattao ket kinunan na kadakwada. Dumnget kayo amin kanya ket amerisen nyo analaing daytoy. Saan ati paunag ti tao ti makatulaw ken kuana no diget dagiti nagtaod iti puso na. Dumneg narot ti siasino man nga addaan pan nakaawat. Idi pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek da iti balay na. Sinaludsod dagiti adalan na ti kay papananday to'y apangari. Kinuna ni Jesus kadakwada, uray da kayo ti yumet aya maawatan. Saan ati makanti mangtulaw ti tao, ta saan amapan iti puso no diket iti tiyan ket kalpasan na rumwar. Iti panagkuna ni Jesus iti kastoy impakam muna amabalin akanen ti amin ataraon. Insaruno na pay dagiti agtao diti tao dagiti agtao diti tao ti mangtulaw ken kuana. Ta iti puso ti tao rumusing dagiti dakes a panunot a pagtaudan dagiti maikaniwas a bambanag akas ti pannakiabi panagtakaw pamapatay, panakikamalala, panagagong, kindadumapay akita ti kinadakes, pananganlilaw, kinadirret, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguat, ken kinamaad. Agtao diti puso di tao, amin dagiti abanbanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken pa.
Imbaga rabi tayo amin ako. Anya ti amerisen nyo man daytoy, anya ti namaymayat. Kitao, agtrabaho, tapno mangan, wenno mangan, tapno agtrabaho. Bakutap ng mga The audience na yura. Nga, daya niya, nagtrabaho kadi, tapno mangan, wenno mangan, tapno nagtrabaho. Alala daya, ibagbaga na dito kakabsat, ti dagiti ipaunag ti tao. Nahaan nga isuda, ti mangtulaw, iti tao. Isumapuna nga amin nga taraon, mabalin na kanan. Amin nga taraon, mabalin nga ipaunag. Ngamudad duma, datayo mated, ado dagitihan nga maipaunag, gaputan nyaman nga rason. No high blood kan, no may pariking ka, nga diuretic mo, na ito mabalin lang tamat ati uminom na ta. Mabalin mo ati kung ano na sobraanan, tanaluto tatalo mo na ito takasan. Yan. Kada iti kanya tayo, ti bagbagay gunang-gunang ni Apo Jesus, haan nga di paunag ti tao, ti mangtulaw kenkwana. Timang tulaw kenkwana dagiti dakes nga aramid na dagiti ibagbaga na kahit nangasawan mabalin akanan dagiti taraon timang padakes ti tao dayag gapot ti puso na anya dagitoy dagiti ne rumusing ti dakes sa panunot isu daytoy panakiabig panagtakaw pamapatay panakikamalala panagagom ken daddo pa pay akita ti kinadakes dagitoy timang tulaw ti tao panangallilaw kinadirret, pamatpadakas, kinapalangguad, kinamag. Dagitoy timang poison ti biyang ti tao. Dagitoy timang ibaga nga ti tao, dakes haan nga di jay, timpaunag na. Dagitoy timang poison ti, dagitoy timang ibaga, pakaibagaan nga narugit ti tao, haan nga di jay, kinan na. Nalawag dati imbaga ni Apo Jesus. Isumahaan nga dagiti kinan, no digat di, dagiti aramid na alas dagiti ibagbaga na dagitoy kinatangsit dati kinapalangguat kinamaag gasim mata kinamaag nga aramid ka talaga nga uray na pintas ka uray na purma ka uray na karaki ka no madidi aramid na alas O Diyos, kinayat mo, magiranod kami ti maymay sa padaya, tapno madigdigan ti panakikaysami ken Kristo. Ipaay mo ka dita mamataod kami kadagiti bunga ti panakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo,
Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at pumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sa tinasantuan na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nang bagarabi tayo amin Apo.